Watinda ta mwene mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Stephen Mwema, nakwa natinda sya studio sya Mũtongoi TV mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ. Onthe karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala tũkũmanyĩsya maũvoo me kĩvathũkany'o, vamwe na ũsakũani ũla watwaiwe nĩ syama kana ngalĩko sya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kũmantha ala makethaa maitongoesya mbungenĩ ya Seneti na mbungenĩ ĩla nene, ngalĩko sya andũ ma minority na majority, kana ala anini na ala anene mbungenĩ, mũtongoi wa ala anini na mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ, na akũni ma mũtalisa, vamwe na ũsakũani ũla watwaiwe ngalĩko sya Mombasa wa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa nzama ya mangavana kana chairman wa COG, mwanya ũla wĩ nake, ũla ũnaĩ nake, ũla ũnaĩ na ngavana wa kĩvĩla kya Embu kana ngavana wa kaunti ya Embu, Martin Wambora. Na ĩndĩ twambe ũsisya amwe ma maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ene nthĩ ma Makueni menda ĩkoani ya kũleana na ũsindi wa Mutula Kilonzo Junior ĩthĩnĩkĩwe oyu mĩtũkĩ. Ngavana wa Murang'a Anne Waiguru nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya mangavana nĩwasinda Joseph Ole Lenku. Ma MCA asakũe nĩmaendee kwĩyũmbanĩsya kũya kĩthitũ kyumwanĩ tũendete na ĩtina maisakũa spika. Na ngwatanĩo ya athũkũmi nĩyauma na ĩtambya ya mangavana eũ kũvuta amwe ma athũkũmi ma kaunti. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ Sharon Ndinda nĩũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twatĩe mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye @Mũtongoi TV KE, Director Mwema, tũmĩa hashtag vilingi wa maũvoo ili itũ kĩw'ũ kĩenda mwĩtano. Ambĩa na Ndeto TV, tũnenge woni waku ĩla maũvoo ala tũkũsomea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ masaanĩ ma wĩoo. Twambĩĩsye ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti, the Kenya County Government Workers Union, yu nĩmookie wia kana nĩmekwosea matambya mangavana ala malikile ovisinĩ kwa kĩla meũweta ta maendee na kũũngamĩa athũkũmi ma kaunti wĩanĩ kwa nzĩa ila itaĩlĩte. Mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ, Robert Duba, nĩwaweta kana kwĩna mangavana amwe meũvuta athũkũmi kwa nzĩa itaĩlĩte na kũmakuthwa ovisinĩ. Asya kana syĩko ii nĩ ũvathũkanu na mĩao na katiba ka Kenya ungu wa kĩlungu kya 59. Nake Josephat wa Mũsyĩmi nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti ũmũnthĩ me na kĩkalo kĩ mwanya kauntinĩ ya Mombasa. Atongoi aa nĩmakaĩa nzeko ila siendee ĩũlũ wa kana ve athũkũmi ma nzeve, kana ghost workers, nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti. Maimenda ala menaĩkya nzeko ii mavosye nyaaĩ nũndũ athũkũmi asu mena mavalũa ma ũandĩkĩthya, maiweta kĩu no kũmantha kwĩw'a tei na kwĩyendeesya kũla kwĩ ene nthĩ. But those ones they are referring to as ghost workers, they are not ghost. If they are ghost, then everybody is ghost. Because they have letters of employment. And they are unable to say this letter is fake. They agree. How do I become a ghost worker because the outgoing governor employed me? That's not proper. That's not proper. They just want to confuse public so that they have public sympathy. The public can say, "Oh, kumbe watu walikuwa wanapora pesa hapa." They fear reprisals. That's why they do that. They look for certain terms which are very ugly. They want to brand our people bad names. Atongoi aa nĩmaweta kana nĩmeũkitĩa athũkũmi ma kaunti nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya mavata moo na maũthasyo moo matinatũlwa, mayĩelesya kana mangavana ala meũlika ivĩlanĩ maina vinya wa kũvuta athũkũmi aa ma kaunti, mayĩelesya kana kethĩwa nĩmekwĩka kĩĩ ve mĩtalatala ĩla maĩle kũatĩĩa. I tell you, until their right, their presence in the county is recognized, that they are bona fide employees and that they cannot be removed without due process of the law. Every employment, including yours, mine, all these, even those in the union, they are protected under the Employment Act. They are. There are five sets of labor laws which must be respected. Employment Act, Labor Relations Act, Labor Institutions Act, RIBA, Occupational Health and Safety Act. All these are acts safeguarding employment, the right to have peaceful enjoyment of your job. It doesn't matter who comes. It doesn't matter who went. I think this is the way that we must appreciate. And you can see people have now taken, even where they used to protest so much. Hata sisi sahi, we want to give this information to the public and give the governors concerned the time to reflect and change that attitude. Not that we can't take to the streets. It is possible. And we are allowed by law because of this provocation. We particularly appeal to the president to moderate the actions of SRC. Within the constitution, we know it is a constitutional body, but to allow autonomy for discussions as recognized internationally and in our laws under the Labor Relations Act. Allow individual counties or a cluster of counties, depending on their strength, to negotiate freely with the trade unions. And the best review is not a directive from SRC. The best review is voluntary, from my experience in labor. And it doesn't hurt. The employer will give what he has. The employee will demand what they have produced. It's as basic and simple. You don't have to sit there and start thinking, how much do I give to a clinical officer? How much do I give to an administrative officer? We look at many factors. We collect data from Central Bureau of Statistics to claim an increase or compensation for the cost of living rise. Ĩngĩ nĩmendaa Mũsumbĩ William Ruto asisye kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte mavata ma athũkũmi aa ma kaũntĩ, maiweta kana anaĩ na mĩvango mĩseo ya kũtethya ene nthĩ ĩvindanĩ yĩla ũneekũnĩa maleve. Nĩkwĩtha nĩsyo syĩthaa vakuvĩ na mwene nthĩ, maiweta ta syaĩle ũvathĩĩi wa mbesa tene. We want our president to moderate, because of the sake of the workers, the business of SRC, breathing fire upon the workers who are already crushed by the effect of all the things happening around us. Pandemic, rising the cost of living, the Ukraine war, and so on and so forth. And it's not the end. Life has its own ups and downs. Heavy taxation can also be looked at. I know he's looking at many ways to reduce the cost of living. That was his vow. And we want to say we support him. Atongoi aa ma ngwatanĩo ya silikalĩ sya kaũntĩ ĩngĩ nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto kya mbee ambe ũtheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩkathĩĩe o mũno ta kũtheesya vei wa mauta na mũtu, o ũndũ ũmwe na kũkwatĩlĩĩla athũkũmi ma silikalĩ sya kaũntĩ vaa Kenya, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ii sya kaũntĩ nĩsyo syĩthaa sya vakuvĩ sya kũtethya mwene nthĩ, maiweta ta syaĩle ũvathĩ wa mbesa tene kwondũ wa kwaĩlya mĩthũkũmĩle nthĩnĩ wa silikalĩ isu sya mĩtiũko, kĩndũ kĩla mevĩta kũkwatĩlĩĩla kwa w'o na haki. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Tũsonge na mbee mũthenyanĩ wa wakelĩ tũendete, maũvoo asu nĩmakonetye ũsakũani wa ũspika, nĩkwĩtha tũimasyokea, na tũkwĩtha tũinengelelya nenda tũsonge na mbee tũkwate ngewa ĩngĩ kuma ngalĩko sya kaũntĩnĩ ya Makueni, vala mawalany'o ma kwĩthukĩĩsya makoani ala manathakiwe kotinĩ kũleana na mosũngĩo ma ũsakũani wa ivĩla sya ũngavana nĩmekwĩkwatĩw'a kwambĩĩa na kĩndũ kĩu. Ene nthĩ ma kaũntĩ ya Makueni nĩmakũlya koti kũĩkĩĩthya kana makoani aa nĩmathĩnĩkĩwa mĩtũkĩ nĩ kenda ene nthĩ makwate ĩvuso ya kũthĩnĩkĩwa kana kũthũkũmwa nĩ ngavana ũla manasakũie. Ĩkoani yĩĩ ĩnathakĩtw'e kotinĩ nĩ ũla ũnaĩ mũmbunge wa term ilĩ kana myaka 10 kũya ngalĩko sya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Patrick Mweu Mũsimba, na yu ene nthĩ menda ĩkoani yĩĩ ĩthele mĩtũkĩ nĩ kenda ngavana ũla ũsakũiwe wĩthĩwe nĩ wa mathũkũma. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Makoani atatũ katĩ wa makoani 123 meũkonya ivĩla sya ũngavana, ũseneta, ũtongoi wa mwaitũ, ũyumbe na MCA, ala manathakiwe kotinĩ kũvikĩa kũvingwa kwa ĩvinda ĩla manenganĩtwe kyumwa kĩĩ manaĩ kuma kauntinĩ ya Makueni. Ya mbee yu ya kũleana na kũsakũa kwa gavana wa oyu wa kaunti ĩĩ Mutula Kilonzo Junior, na ĩla nathakiwe nĩ ũla ũnaĩ mũsindani wake wa vakuvĩ, na ĩngĩ ũla ũnatwĩe e mũyumbe wa myaka 10 wa Kibwezi West Patrick Meo Musimba, na angĩ elĩ nĩ ũkũny'a ivĩla sya MCA wodinĩ wa Kĩkũmbũlyo Ĩtheo na Kĩsaũ Kĩteta, no maendee na kũkĩlya mawoni kĩvathũkany'o katĩ wa ene nthĩ kauntinĩ ĩĩ. Generally nũseo kũthakya makoani kotinĩ nĩ kana ũla ũteanĩwa aenda amanthe ũw'o nthĩnĩ wa koti. No methĩwe mesata haki yoo na mayona ta ve ũndũ mekĩtwe injustice. Othe nyende na makũlya maka withdraw syĩndũ isu nĩ kana tũkathũkũma mĩtũkĩ, nũndũ vata nĩ kũthũkũma. Uchumi wa kũũ nthĩ, syana nikwenda mbesa. Nĩtwenda ũthũkũma. Naekana na wĩa mwingĩ na tũkata nĩtũkwenda ũthũkũma. Nũndũ twathũkũma, twenda twĩna ĩvinda ya kũthũkũma. Lakini mavika no kwambĩ, ĩsu nĩ process. Atwambĩte twĩkala twathũkũma na mĩthenya yonthe na ũthi. Vala no mũthenya ũmwe tũna mũsili mũnene wa makoani va Kenya, Lady Justice Martha Koome, kũtumbĩthya rasmi ĩthangũnĩ ya silikalĩ masyĩtwa ma majaji ala mekwĩthĩwa maithĩnĩkĩa makoani 123, makoani na ala manatheeie kuma 388 ala mathakiwe tũna ũsakũani mũvĩtu wa 2017. Ene nthĩ aa menda majaji aa ma koti kũtũmĩa ĩvinda ĩkuvĩ ũndũ vatonyeka kũthĩnĩkĩa makoani aa. Ĩtambya na ĩla maweta ũvathũkany'o na ũu ta yĩũtuma nzeve ya siasa ĩendeea kũkũsĩĩwa na kaunti ĩkũtiwa ĩtina kĩmaendeeo. Tondũ process ĩno yambĩĩie, nĩmakũlya ketha no mekwenda na makoani moo makatũkatĩĩe, nũndũ ithyĩ tũkwenda ũthũkũma, ithyĩ ta ene nthĩ ma Kibwezi County, nĩtũkwenda ũthũkũma. Tũkwenda kwenda tũtiĩtwe ĩtina na nĩ maũndũ ala maĩle maĩvanana. Kũthakya makoani nthĩnĩ wa kotinĩ mbee nĩkĩũkusya maendeeo na ĩtina, na twĩkala mũno katika election mood, na a maendeeo maitiwa na ĩtina. Ũu kĩla kyaĩlu nĩ majudges ala masakũiwe meke ũw'o, maamũe ũw'o, vate kĩpendeleo kana kũekea ngalĩko ĩmwe. Ũu nĩ kũlya koti ĩkatĩĩe na ĩyĩamũa makoani ũu kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Vala makoani meũkony'a ivĩla sya MCA namo maingĩ me 77, maatĩĩwe na ala me ivĩla sya ũmbunge na ala nĩ 28, ma ũngavana me 12, ma ũtongoi wa mwaitũ me ana, na ĩndĩ ũseneta me o elĩ. Ene nthĩ aa aingĩ mendekethya ũtwi ũla ũkumw'a kwĩthĩwa wĩ wa w'o na wa aki. Mew'ĩte nĩ kwĩsĩla nzĩa vala koti ĩkaendeea kwonany'a mũũngamo wayo mũlũmu, na ĩngĩ kũnenga atongoi ala manasakũiwe ĩvuso kũmathũkũma. Wakati waku no kumya andũ mudinĩ sya siasa, maumye akili ku, na metũnga akili syoo into productivity, wĩthĩe nĩmatũnga akili syoo ũthũkũminĩ woo wa daily activity syoo na viasala syoo, wĩthĩe nĩ ma cope na condition ĩla yĩkw'o ya ũmwe ũla wĩkw'o, nĩ kana tololesye uchumi ũla ũendee na kũma. Vala maikathĩĩe ĩtambya ateti ala maneetĩkĩlile maũsũngĩo ĩtina wa kũsindwa, o ĩngĩ mamenda kũthũkũma kwa vakuvĩ na ala manasindie. Ala manasindie nĩmo mayendeka kwĩanĩsya mawatho ala mananenganie ĩvinda ya kũtoesya kampeini. Ala manasindiwe na mainethi kotinĩ nĩmakũlw'e makwatene na ala manasindie, nĩ kana matonye ũthũkũma mwene nthĩ kwa vakuvĩ maendeeo matonye kũka katika Kibwezi West, Makueni County na generally Kenya yonthe. Ve ma advice makaendeea kũthũkũma na mekatĩĩa kũthũkũma na methũkũma na ala manavĩngana namo, nũndũ ona amwe no andũ no ala amwe methĩawa namo no ma mũsyĩ, methĩawa mũndũ cousin wake nake monthe maĩte kĩvĩla. Kwoou ndikwona vena ũthũku mela kũthũkũma ĩmwe, mathũkũma vyũ, mathũkũma ene nthĩ. Kwĩanana na mwĩao ũkũnya maũndũ ma ũsakũani ũla wavĩtũkĩthiw'e mwakanĩ wa 2017, nĩ kana makoani meũkũnya ivĩla sya ũngavana, ũseneta, ũtongoi wa mwaitũ, ũyumbe na MCA maĩle kwĩthukĩĩw'a na kũtw'ĩwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya myei 6. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Makueni. Nĩ mũvea mũno Kennedy Mũlinge. Tũsonga na mbee mũthenyanĩ wa wakelĩ twendete mbunge ya kaunti ya Masakũ ĩkatesya syĩkalo syĩ mwanya kwĩyũmbanĩsya kũya kĩthitũ kwa ma MCA na kũsakũa spika wa mbunge ĩĩ mũthenyanĩ wa wakatatũ o kyumwanĩ kĩu twendete. Aineena na andĩki ma maũvoo kalanĩ wa mbunge ĩĩ, Joseph Mũtĩsya easya kana mbunge ĩĩ nĩtangasĩte mwanya wa spika ta mũthei, na ala mena mea ma kwosa kĩvĩla kĩu makesũsya mathangũ ala maĩlĩte. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mwaka wa mbunge ya kaunti ya Masaku Joseph Mutisya, ndaneena na vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya, nĩwaelesya kana mbunge ya katatũ ya kaunti ĩno ya Masaku ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ wa kelĩ kyumwanĩ tũendete, vala ĩngĩ waelesya vilingi wa maũvoo kana mbunge ĩno ya kaunti ya Masaku ĩtangaasĩte mwanya wa spika wa mbunge ĩno kwĩtha wĩ mũthei kwa ala mena wendi wa kwoseleela kuma kwĩ Florence Mwangangi, ũla ũnaĩ spika wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masaku. Authority ya kũlany'a adjournment of the first sitting ya mbunge ĩla ĩtũmĩwa wa kelĩ wa 2020. The adjournment is out. Na special the assembly through the clerk will give the adjournment of the election of the speaker, which will become vacant on Tuesday when we have the first sitting. So we invited through the newspaper advertisement that the interested candidates now ala mekwenda kĩvĩla kya speaker. So they applied, but for now I cannot tell you who is interested and who is not interested until we see the applications. So our first sitting, as I realized, next week, so is when we know who is who. Mekwenda kĩvĩla kĩu. Ĩngĩ kalanĩ ũũ wa Masaku nĩwaweta kana kĩkalonĩ kĩĩ kya wa kelĩ, amemba anyuve ma mbunge ya kaunti ya Masaku nĩmekwĩthĩwa mayĩthya kĩthitũ ĩngĩ kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũnyuva spika, o ũndũ ũmwe na mũnini wake, ũla ũkatongoesya syĩkalo sya mbunge. Because most of them are new, and we need to give them the knowledge on how to participate in the swearing in and also the election of the speaker. Yes. Nũndũ mũndũ auma kana akalika direct, eh? Huwezi kutoka nje na kuja uingie direct kwa chamber. It will be difficult for you because there is what we call standing orders, and it has some rules on how the member is supposed to conduct him or herself in the house. Ian Mutio nĩ ũmwe katĩ wa ala meyumĩlĩtye kũmantha kĩvĩla kĩĩ kya ũspika wa mbunge ya kaunti ya Masaku, na ũla ũkũelesya kana ethĩwa ndoto yake ya kwoselela ũtongoi ũũ wa spika wa mbunge ya kaunti ya Masaku ĩkasyaa matunda, akaĩkĩĩthya kana mĩtalatala ya ũtethya ene nthĩ ma Masaku nĩyavĩtũkĩthw'a, na kũĩkĩĩthya kana nĩveethĩwa na ngwatanĩo katĩ wa ma MCA kuma wodinĩ syonthe vaa kauntinĩ ĩno ya Masaku. Njinĩ sitwaĩlĩso vika mbungenĩ, na ĩndĩ vaa tene spika nĩwe ũkombailĩa maũndũ asu onthe. Spika etha e mũtulu kana etha e biased, then Machakos haitaweza kugrow. So I assure you, ana ma Machakos na ajumbe, kana nyie no nũngame katĩ, na tondũ nĩenda prosperity, tondũ nĩ mwana mũnini, na vaa nĩngwĩkala myaka mingĩ vaa Machakos, na ndikwenda ĩkala Machakos ĩka ndembũkangu. Andũ angĩ ala meũwetwa ta maendee na ũmantha kĩvĩla kĩĩ kya spika wa mbunge ya Masaku nĩ vamwe na ũla waĩ spika wa mbee wa kĩkalo kĩĩ kya mbunge ya kaunti ya Masaku, wokili Bernard Mung'ata, wokili Ann Kiusya, na ũla ũnaĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Paul Nzaui Museku, katĩ wa angĩ ala maendee na kwĩyumĩlya na kũvikya mathangũ moo nthĩnĩ wa mawako ma mbunge ĩno ya kaunti ya Masaku. Mbunge ya Masaku nenda ĩthe na professionalism number one. Nĩtwonaa mbunge ingĩ andũ mayũkita na mayumanĩsya guns, maĩtye ivĩla, you know, kũtokuwa na kũtoĩtha na mwĩw'ano. Na kwĩtha ũtena, ĩla emotions syathi high. Ketha vai mũndũ wa cool emotions na kũ give proper guidance, kana ĩla anjumbe mew'a speaker, kana speaker nũkũ na deputy mendete mekomea ũtee ũmwe, then maitũka agitated, discipline yamba kwaa, maikany'a ngundi, maikany'a makoti, maitembũangwa, ivĩla nĩsu mũtwe, angĩ maumasya mpaka guns. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ mũkũ, kuma vaa mwakonĩ wa mbunge ya kaunti ya Masaku. Na ĩndĩ tuma kwa Daniel twendete kwa Onesmus, kyathĩ kya kũmumasya mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya form 3 sukulunĩ wa 8 wa Tala, ũla ũneeyumisye thayũ kwa kwĩyita, nĩkyataviw'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kyathĩ kĩu kyataviw'e kũya mũsyĩ kwoo ũtũinĩ wa Mwaani wadinĩ ya Kanyangi, Kitui Rural, kaũntĩnĩ ya Kitui, vala andũ meendeka kũneena ĩla makwatwa nĩ mathĩna vandũ va kũyumya thayũ. Onesmus nĩavikĩte na nĩwatũnenga ngewa ĩno. Francisca Ndokena, ũla e mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya katatũ sukulunĩ wa 8 wa Tala, ũla wĩ kũya kaũntĩnĩ ya Masakũ, nũneeyumisye thayũ sukulunĩ ũsu kwa kwĩyita ĩtina wa kũkonanwa na kĩko kya kũyĩlwa via na kalamu sukulunĩ ũsu, kĩndũ kĩla kĩnatumisye eandĩka valũa ĩũlũ na mavĩtyo asu. Nĩwathikwa ũmũnthĩ mũsyĩ kwoo ũtũinĩ wa Mwaani wodinĩ ya Kanyangi, Kitui Rural, vala makili ma ene nthĩ mavika kyathĩnĩ kĩu kũmũnenga ndaĩa ya mũthya ĩũlũ wa nthĩ. Francisca, na ũla nĩwe mwana wa mbee mũsyĩnĩ kwoo, asyaiwe mwakanĩ wa 2006. Andũ ma mũsyĩ woo maiweta kĩko kĩĩ kĩna ũkũno mũnene kwoo, vala maweta Francisca ta ũnaĩ mwana mũuu na ũnaĩ na wĩnyivyo. Kana nĩmũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũathima na mwana, atwĩa nũtũnengae na nĩwosaa. Na nũndũ nĩwoosie na nĩtwĩmwendete, tũvoya Ngai nĩ kana akamũie vandũ vaseo, nĩ kana tũkavikĩa kwona mavinda ya wendeka. Namo amanyĩw'a ma sukulu ũũ wa 8 wa Tala ala mavikĩte kyathĩnĩ kĩu kũmumasya mũnyanyae woo, nĩmamũweta ta ũnaĩ mũmanyĩw'a ũnaĩ na kĩthito na kwĩyumya masomonĩ make, na aimũlekya athũmũe na mũuo. We know that you are in a better place. There's nothing you can do or say that can make you come back to us. There's one thing that we want to say, that one day we will be together again, and now until then, you will always remain our best friend, our best friend dear, wapi LDP. Naw'o ũũngamĩi wa sukulu ũũ wa 8 wa Tala nĩwaweta kana nũnakũnĩkie nĩ kĩkw'ũ kya mũmanyĩw'a ũũ, vala manengane ngethi sya ũkiakisyo kwĩ andũ ma mũsyĩ na ndũa ya Mwaani kwa ũnene. Tumesimama hapa mbele kama jamii ya Tala Girls, na tumechanganyikana, tuko wengi, kuna walimu, alafu mimi nawakilisha the board of management, the chairperson. Tulipatwa na msiba na tukaumia sana sana sana, tukasimamisha mambo mengi, na tulisema leo lazima tufike hapa. So tumeleta pole zetu, tunataka kuwaachia Warumi 11. Biblia inatueleza kabisa mambo namna Mungu hufanya mambo yake. Na Baba akasema alituachia mengi, lakini siri ya kifo ilibaki kwake. Si ni kweli? Tunaweza ipatia sababu nyingi, but one thing, nobody leaves this earth alive. Si ni kweli? Tunahuzunika sana, tumekuwa na mama kwa boma, tumemwombea, na sisi pia tunaomba pia mtuombee, maana hata sisi tumefiwa. In fact, tulipata msiba kabla mpate ripoti. O na ũu wĩ vo, inyia wa mũmanyĩw'a ĩtina wa kũtwaĩsya ũneenany'a nake ĩtina wa kyathĩ kĩu nĩwaweta itumi ila sukulu ũũ wa Tala ũnamũnengie ĩtina wa mwana wake kũtiwa nĩ thayũ vaneanĩwa nĩsyo, aienda na kũkũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle no kana kũmanya umo wa kĩkw'ũ kya mwana wake. Nĩtwe nyie nĩtawa Magdalena Mweni wa Ngũmbĩ, inyia wa mwana ũũ athũmũa vano, Francisca Ndoke, ũla waminie kũndia twĩ matukũ 31, mwai wa 8, mwaka ũũ wa 2022. Nĩ vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ndithũmũsya mwana wakwa, lakini nĩ na kĩũũyũ kingĩ mũno ngoonĩ. Nĩkwĩthĩwa ĩla nyie nanenganie mwana wakwa athi sukulu, ndyaaĩsa kwona mũndũ ũtonya nesa mwana wakwa, kĩla kyatumie mayasya nĩweethĩwa atonya kwĩmina thayũ. Kwoou bado nĩ na thĩna wa ngoonĩ mwingĩ, ndyenda kũmanya haki ya mwana wakwa. Nĩkwĩthĩwa mwana namũnenganie sukulu e mũima, na ĩtina wa kũnengana mwana e mũima, nĩ sukulu yandũngĩa mwana atevo. Nĩenda kwamba ũkũlya andũ ma ũkunĩkĩli, o vamwe na silikalĩ yitũ ya Kenya, mandetheesye nyie ta inyia wa Francisca Ndoke, nĩ kenda haki ya mwana yakwa ĩkatonya kũtendeka. Nĩkwĩthĩwa nyie ta mũsyai nĩ na woo mwingĩ, nũndũ kũvikĩĩa ona ũmũnthĩ ndyaasoma na mwana wakwa ũndũ weekie sukulunĩ, na nĩ na kyalya kingĩ ngoonĩ yakwa, na nĩngũvoya silikalĩ vamwe na akunĩkĩli ala mathuthulasya maũvoo kũndũ na kũndũ makandetheesye nĩ kana katonye kũkwata haki ya mwana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwaani, ĩla ĩ Kanyangi, Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mwĩĩtu ũsu athyũmũe na mũuo, pole kwa anyanya na andũ ma mũsyĩ. Na ĩndĩ tambosya mũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethya ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa na maũvoo kauta syĩthwa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve ya lũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye, ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩsyawa ĩtina no ta vĩlany'a ndya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsya ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o matele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma meũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma kĩtunzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ, mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ aitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Nairobi kĩtangaasye, kwakai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu, nĩmakwata no mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩyũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩvo kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩvia na mĩwa yakyo. Ũsindi wa season nĩ ũsindi woo, nĩsua kana nĩũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩ wa tene, tũekanĩe, tũkwatanĩe na tũyambĩe ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kavia mbelete, kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics will have their way. We have never had such peaceful elections here before. We are one going home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda, kana tũkũlye ta ngie. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kura, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kya kunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto. Mũchango nĩ mũndũ wa komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mũno mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kwendekela Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ vilingi wa maũvoo. Tũthi ngalĩko sya Makueni, amemba ma mbunge ya kaunti ya Makueni nĩmeyũmbanĩtye kũĩthya kĩthitũ kyumwanĩ tũendete. Kavindanĩ kau, ũkiti wa kĩvĩla kya spika nĩũendee kũkwata mwaki. Amwe ma masyĩtwa ala manenganĩtwe kwosa mwanya wa Douglas Mbilu nĩ Professor Philip Kaloki, Stephen Ngelu vamwe na spika wa oyu Douglas Mbilu. Nake Caleb Kyalo nĩ wa Mũtũnga. Nĩ ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Makueni ala mananyuviwe mũthanĩnĩ wa mwei wa nana, o vamwe na ma MCA ala manolotilwe nĩ syama nthĩnĩ wa ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya kũya kĩthitũ wa katatũ kyumwa kyũkĩte. Namba ya 30 ya ma MCA ala manyuviwe ĩkĩongelany'a na namba ya 14 ya ala manolotilwe nĩ syama na kũete ũtalo wa ma MCA 46, na ala ĩtina wa kũya kĩthitũ mekwĩtha makĩlika vo na kũmũsakũa spika na mũnini wake. Kĩvalũa kya kũmantha spika o tondũ kũilye nthĩnĩ wa mbunge nene vaa Kenya nĩkĩkwĩtha kĩelekele mĩlengo ya ũteti, na vaa Makueni, kyama kya Wiper na Muungano nĩsyo syĩthaa ikwatanĩte mĩmeo, na ĩvinda yonthe kyama kya Wiper nĩkyo kĩthaa na ũtalo wa ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni. Professor Philip Kaloki o vamwe na Douglas Mbilu, ũla ũtwĩe e spika nthĩnĩ wa mbunge ĩno, elĩ kuma kyamanĩ kya Wiper metha makĩmantha wendeesyo kuma kũla kwĩ ma MCA, nake Stephen Ngelu, ũla waĩ spika wa mbee, MCA wa Ukia Katumo, na Bernard Mungata, me nthĩnĩ wa masyĩtwa manene ala me masembanĩ aa ma kwosa kĩvĩla kya ũspika. Nĩ kĩtuminĩ kĩu na vala ũla waĩ ndongoi ya ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya mbee ya kaunti ya Makueni na chairman wa Wiper Makueni na MCA wa Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũtukũ woosie ĩtambya ya kwĩvathana na nzeke sya kana kĩkosi kĩmwe kya kyama kya Wiper. E vo nĩ amwe makete kũmũkwata mbau Kaloki, akĩthĩwa yethekaa ta nzeke ila ũkũweta ite na mũsingi. Na kĩla ngwona, ve andũ amwe masensiwe kana already nĩmekwĩsa ũvalũka, na nĩmo meũtũmĩa masyĩtwa ma andũ. Ndinasaĩsĩwa na kũrespond even an inch. Ona maandĩka kyaũ, I'm comfortable, na ndina thĩna ĩvana. Nĩasya ona mwanzisya, kana ona mwew'a wasya wa kavala nĩmaumie, nĩmauma vandũ vena nzaa, nĩmaumie vandũ ngũthũkũma, nĩmaumie vandũ ndekwenda propaganda, nĩmaumie vandũ ndekwenda syĩndũ syendete ananganĩa masaa. Na kĩndũ kĩla ngũkũlya ene nthĩ ma Makueni, nĩmeteele, nũndũ nĩ wa katatũ, mbunge yĩamũe spika ũla ũkũka, na ũla ũkũka, ũsu nĩwe ũkathũkũma na serikali ya Makueni, both the assembly and the executive. Nyie ta memba Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba ward, kĩndũ kĩla ngwenda nĩ twĩthe na spika ũtonya kũlink, ũkesa kwĩthĩa at least mĩao, kĩla kĩndũ kyonthe kĩla kĩkaa mbunge nĩkyeekwa nesa. Kyama kya Wiper kĩna ũtalo wa ma MCA 14 ala mananyuvĩtwe, ĩndĩ kĩyongela nana ala manolotilwe, kũete ũtalo wa 22. Muungano nayo yĩna ma MCA nana ala mananyuviwe, kwongela ana ala manolotilwe, na kũete ũtalo wa 12. Nayo ĩndĩ kyama kya UDA kyetha na MCA ũmwe na kyongela ũmwe wa kwolotwa. Chap Chap nayo ĩkĩvinga kwa kwĩtha na ma MCA elĩ ma kũnyuvwa na ĩndĩ ũmwe wa kwolotwa. Kyakwa kĩla ngũkũlya mbunge ya Makueni, nũndũ twĩna members 48, na Wiper nĩyo majority. Nenda kwasya mĩtalatala ĩla nĩ nayo ta chairman wa party ya Wiper, no lasima mbunge ya Makueni ĩthũkũme yĩ united. Na tũideliver kwĩ mwene nthĩ ũla wa kawaida, ũla wĩthaa ĩla ũtweteele. Mwene nthĩ ena nzaa mbingĩ mũno, mwene nthĩ nũkwenda fees. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Wote, kaunti ya Makueni. Tũsonge na mbee, ve na vata silikalĩ nene kũlikĩlĩĩla na kũmantha nzĩa sya kũolanga Akenya, kũolela Akenya ngalama ya mĩkalĩle na kũthesya mauta ma ngalĩ, nũndũ ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũsonzomwa nĩ mathĩna. Ũu nĩ kwĩanana na MCA mũnyuve wadinĩ ya Masii Ũkamba wa Mwala Douglas Musyoka, ũla waelesya kwongeleka kwa mathooa ma mauta ma diesel na petrol kwĩlasimĩthya kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya. Kũngĩ, ene nthĩ kũya Thika kauntinĩ ya Kiambu nĩmeũlasimĩka kũtũmĩa ilovia mbingĩ kũtambũka ĩtina wa ene ngwatanĩo sya ũthũkũmi wa matatũ kũng'aĩsya ndĩvi sya kũkuana na wambatu wa mauta. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Akenya mekwatĩwa kũsisya kwambata kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle nĩkũlasima kũlika mĩvukonĩ yoo kũthooa syĩndũ kwa ngalama yĩ ĩũlũ vyũ mbee wa ũndũ vailyĩ vu mbeenĩ. Ĩtina wa mũvĩa ũla ũlũngaa maũndũ ma syĩndũ ta mauta vaa Kenya kwĩthĩwa nĩwatangasie mathooa meũ ma mauta. Ĩtina wa kũtangaaswa kwa mathooa meũ ma mauta, ngalama ya kũtembea kwa ngalĩ nĩyambĩĩe kũsĩĩwa isionĩ imwe vala kaũndinĩ ya Kiambu. Ene kĩvĩla ma ngalĩ sya ũkui yu meyumĩlya na kũtangaasĩa akua moo kana nĩmethĩwa yu mainengana mathooa meũ ma ũkui. Vala ngalĩ ngalĩ mũthemba wa mbasi ila ikuanaa taoninĩ sya Kiambu sikwatĩwe kwĩtha iyĩĩvwa silingi 80 mpaka silingi 100, nasyo ngalĩ sya kua 14 sikwĩthĩwa iyĩĩvwa silingi 130 kuma taoninĩ wa Thika kũlika mũsyĩnĩ wa Ilovi. After a lot of soul searching, we have agreed that we are going to have a small increase to cushion our investors on the costs. As you are aware, most of the things have gone up, including spares, tires, and all the other operation issues. We have therefore today agreed among ourselves that we are going to increase our prices by 30%. That is, the buses will charge between 80 and 100 shillings with immediate effect, and we call them Nissans, but the small ones will charge 130 Nairobi to Thika. The other prices along the route will be worked on that ratio. I also want to put it that since we have not increased our fares for the last nearly 10 years, when fuel was costing 80 shillings per litre, we are charging the same price. Therefore, this increase is very minimal depending on how the costs have gone up. Nĩmakũlya customer syoo kwĩthukĩanĩsya namo, mawete kana mekie kĩĩ nũndũ wa kwambata kwa ngalama ya mauta va Kenya, ĩndĩ ti kwenda kwoo. Ene ngalĩ nĩmawete kana kwĩ io ta manaendie wasyo mũno, na nĩkyo moonie nĩ ũseo mose ĩtambya yĩĩ. The reason being, like yesterday, we went at a loss. Because if you consider that a vehicle that consumes 60 liters to 65 liters, with an increment of 25 shillings, then we are going at a loss of more than 1,000 shillings, 1,700 shillings. And that's basically the reason as to why we've agreed to adjust our fares upward with just a very small margin. And again, like an issue like this one, which is a little bit complex, that maybe we are not economists, but maybe we got advice from economists to remove maybe the subsidy, so that maybe in future we'll be in better place. So with that one, we won't have any problem. What we only need to do for the new administration is to request the administration to be involving us when they're making decisions touching on our industry. Na kavindanĩ kau vala atongoi kĩvathũkany'o maendee na kwĩyumĩlya kũkũlya silikalĩ nzaũ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ, nũndũ yu ngalama ya maisha nĩyambĩĩie kwambata ĩngĩ, o na ĩtina wa kwĩtha manakũnie kura mena wĩkwatyo mũnene wa kũaũa mũio ũũ. Oyu mĩtũkĩ no MCA wa Masii Douglas Musyoka. Ĩĩ, kwa masyĩtwa nĩtawa Mheshimiwa Douglas Musyoka, nĩ MCA mũsakũe wa kĩsio kya Masii Ward, ĩla yĩ nthĩnĩ wa Mwala Sub-County. Nĩendaa ũmũnthĩ ũũ kwa ndaĩa nĩkũlye silikalĩ witũ wa national government kũ intervene nthĩnĩ wa ngalama ya maisha, nũndũ nĩyambatie mũno. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmwonie kana thooa wa mauta nĩwambatie wavika silingi 179, almost 180 shillings petroli, 165 diesel, na mauta ataa mavika silingi 145. Ũla nĩ thooa wa ĩũlũ vyũ ũla wambĩte kũ experience nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya. Na yu kwongeleka kwa ngarama ya mauta, kwa thooa wa mauta, ĩmaanisha kana kĩla kĩndũ kĩngĩ kyonthe tũtũmĩaa vaa ĩũlũ wa nthĩ, nakyo thooa no wongelekile. Nũndũ ketha nĩ mũtu, ithĩi ila ithiaa mũtu ũsu itũmĩaa mauta. Ketha nĩ mĩũndanĩ, matinga ala maĩmaa matũmĩaa mauta. Ketha nĩ food processing, syonthe syĩndũ isu itũmĩaa petroli, diesel na kerosene. Nĩndĩendaa kũkũlya mũsumbĩ waitũ, William Samoei Ruto, o na kaĩ nũnaisye nũkũvetanga subsidy, fuel subsidy ĩla yĩthaa vaa mbesa ila silikalĩ nanenganaa, a intervene amanye thooa ũtonya kũstabilize ata ũkatheeangw'a, nũndũ mwene nthĩ ũla wĩ vaa mashinani nĩwe ũkũendeea kũũmĩa. Kĩla kya vata nĩ kweteela yu mũsumbĩ mweũ wa Kenya, Doctor William Ruto, kũsisya kana ve ũndũ ũtonya kwĩka wa mĩtũkĩ kũtangĩĩa Kenya kuma mũionĩ ũũ mũito. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea mũno mũndũ ũyũ Joseph Kĩtheka. Tũithi na mbee ĩvindanĩ yĩĩ atongoi eũ maendee kwosela ũtongoi na kwosa matambya meũ ma kũthũkũma mwene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Yu namo ene nthĩ kuma isionĩ sya Matũngũlũ nĩmendekethya vethĩwe na mĩtalatala mĩĩlu kũkunĩkĩla imwe sya isio ila itiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana maũndũ onthe nĩ kwaĩla atongoi evo mũsumbĩ makaĩkĩĩthya ilovia sya mũtiũko nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte, atongoi mailũlũmĩlya mũũngamo woo wa kũmũthũkũma mwene nthĩ vate kũlulutĩkya masavu. Boni Mũtĩsya, tũelesye. Maũndũ ma ũsakũani maendee na kumya mũthya na matongoi yu kũvikĩa na kwoselela ũtongoi ene nthĩ nĩmendekethya vethĩwe na kwĩanany'a mwene nthĩ w'onthe ũla ũnavikĩa na ũkũna kura. Atongoi ala namo masakũiwe kwĩsũvĩana na maũndũ onthe ala matonya ũtuma ene nthĩ amo matathũkũmwa kana isio imwe ivikĩe na kũla. Na nĩtwĩsĩ rights ila mwene nthĩ waĩlĩtwe nĩ kũnewa nthĩnĩ wa ũtongoi na nthĩnĩ wa level syonthe sya ũtongoi. Kĩndũ kya mbee nĩ kwĩntha mũndũ ena target ya kwĩanany'a andũ onthe. Wĩ Tala, wĩ ngalĩko ya Joska, wasisya ngalĩko ya kwa Maũla, Kayata, Kangemi na Ndũnũ, ũkesa ĩthĩa kw'onthe nĩwĩananĩtye. Ene nthĩ masya kana isio mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe ivathalĩtwe nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo, na ethĩwa namo atongoi maikavika kwĩthĩwa na ũmwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi, nĩvatonyeka ikaendeea na kũla. Maendekethya atongoi methĩwe na mũũngamo nthĩnĩ wa maũndũ ala manavikie kwatha mwene nthĩ, na ĩngĩ nthĩnĩ wa maũndũ ala methĩĩtwe maivangĩthya nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Ngalĩko ĩno ya Ndũnũ Sub ĩteteele silikalĩnĩ. Nũndũ one, kwĩ kũndũ mũndũ akw'a, akuawa na masandũkũ, akavika ngalĩ. Na ndineene ũu ndiũvitha kĩla mũndũ, ona atongoi asu maitũ no mesĩ. Ethĩa atonya ũtũtavya maũndũ ala ũtonya kwĩka maw'o, ti akĩte ũtwĩa nũkũseũvya lelũ, atwĩe nũkwĩnza ndovoi, atwĩe nũkwĩka ata. Kwoou nĩtwĩkwenda mũtongoi ũla ũtonya kũtũtwaa mbee kwa maendeeo. Maendekethya ilovia syonthe ila ithavĩĩwe silikalĩ sya mũtiũko na mũno mũno kaũndĩnĩ ĩno ya Masakũ ivikĩe kwĩkĩwa walany'o mwaĩlu, na atongoi nĩmekwĩthĩwa mayĩatĩanĩa na mĩlatĩ kĩvathũkany'o ĩla yavangĩĩwe kana kwalanĩlw'a mwene nthĩ, namo ala mekwĩthĩwa maithi ũvathũkanu namo kwĩthĩwa maikunĩkĩlwa kuma silikalĩ nene kenda kwaĩlangya ũthũkũmi. Ũvitũ wa Kenya, nĩngwenda ũmũtavya kĩndũ kĩmwe, kana aĩ nthĩnĩ wa development, nthĩnĩ wa mbesa syonthe ila sililiziawa nthĩnĩ wa counties, nĩtwĩsĩ mbesa syaliliziwa kaunti syonthe syĩndaa syanene. Nĩtwĩsĩ kũi kaunti mbesa sya Masakũ, kũi mbesa sya Makueni, kũi mbesa sya Kitui. Mbesa isu syĩndaa syĩ level ĩmwe. Kĩĩ nĩwatata kĩkatetheesya kũveta thĩna ũla mwene nthĩ wĩthĩĩtwe aikaya vamwe na ũkya mwingĩ ũla ũkumbĩlĩte isio mbingĩ. Na nĩwĩthĩwa wĩ ũtanu kana mũvea mwingĩ kwĩ mwene nthĩ na ũla nĩ mũkũni wa kura. Nĩkethe mawĩa mwamina ũtwatha, mũtwony'e mawĩa. Ketha nĩ maũndũ ma malelũ, mũtũseũvĩsye malelũ. Ketha nĩ maũndũ ma ndovoi, mũtwĩnzĩe ndovoi tũeke kwĩtha na mathĩna ma kĩw'ũ ĩvinda ya kĩangasi. Nũndũ tũthĩnaa mũno tũikwata kĩw'ũ. Tũtũĩe tei witũ wa andũ akũũ, nĩtwakũie na tũitonya ũtava kĩw'ũ na tũivikya mĩtũngi. Maendekethya angĩ atongoi kũkwatania na kũendeesya mĩlatĩ kĩvathũkany'o ĩla yĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu. Meweta kana no nginya nayo mĩlatĩ yonthe ĩkosyawa ĩvinda yĩ mwanya na kwĩsũvana mũno ti kũkua ĩlungu yingĩ kwĩsatĩa mwene nthĩ mũkũni wa kura ate mũtavye. Twĩ in the process ya planning stage, tũvangae maendeeo ũkesa ĩthĩa nĩ is a continuous process whereby kĩla development nĩya take place within a certain period. Nĩ kana wĩthĩe maũndũ ala menda meũtialĩte, andũ ala malika ivĩlanĩ nĩmaendeesya maminĩe maũndũ ala meĩvo. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩnĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ tuma ngalĩko sya Kangundo, ngalĩko sya Matũngũlũ, tũisyoka vaa studio twambe ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũisyokethya na maũvoo kauta twĩthane. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa nyw'a mĩtĩ, ndũkanywe ndawa. Na ĩvinda ya itava kana, kavethĩa kana, kaituka myei 6, kayuma. Aya, kesa kuma kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende makasue for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Ĩndĩ, wĩtwa mũndũ ayũka kwĩthambya mũsyĩ. Nĩkyo twĩtawa kĩthangona, kwĩthambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila namba syasyo tisya kũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩu kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha nzou, No wasye nĩtũthingithanga na nĩ kũseo. Ona wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa ĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatĩtye na kwa ũthĩ kĩseo na mũthenya waku wa kĩndũ nesa. Ĩndĩ no ũvote kĩlungunĩ kĩkĩ kya Tũnenge. Enda ĩkũlyo yu, na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku. Ndũkamatw'e, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenane. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nĩwe ona nyũmba, wĩmũtavya ũndũ ũkwĩka. Umaa nĩ kana ĩtw'ĩka mũndũ. Asyai kana kwĩthukĩĩsya syana sitũ, lakini na kũnengwa nasyo syĩ na mawoni, nĩsyĩthĩawa syĩkwona mũndũ. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as a Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as a Skiza. Tũmina kĩwanzanĩ mũkondo wa 18 wa ligi, mathaũ ma ligi ya ligi ndogo East Africa Cup Tournament nĩmambĩĩa ũmũnthĩ kũya ngalĩko sya Lenana School Grounds. Mathaũ aa methaũkwa nĩ timu kĩvathũkany'o sya masukulu na mathaũ kuma Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi kũsindanĩa mĩtila ya silver. Ligi Ndogo East Africa Tournament is an annual tournament we do for kids across East Africa, from under 7 to under 19. So we do it annually. The last edition we did it at Kisamis, and not many teams participated because of the COVID situation we had. But this year there's a record turnout for teams. We have like 160 teams throughout the categories. So it's a big improvement from the last edition, and we look forward to good fun for the kids. We expect to see good display from the kids, and this is a way for them to play, We have three categories. We have the main cup, we have plate games, and we have ball games. So all the kids will be engaged throughout from today till tomorrow. So no kid will be idle. They'll be playing, they'll be playing, they'll be playing, and that's the key in grassroots football. Ene mwana mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma spoti ma mathaũ nĩmo matũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwamashara Ndinda nĩwonangelile maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ syavika saa 3:30 nĩtũsyokethya na maũvoo angĩ. Kwa oyu, twĩ nesa.